Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, hmo no no ces kuv yuav los hais ib qho uas xov xwm kub thiab hnyav heev nyob rau hmo no no na. Ces hmo no no ces kuv muaj ob tug, kuv ces kuv yog tus hlob, ces kuv muaj ob tug em na. Tus no yog kuv tus em na. Los no hello tsaug mas, tsaug bye bye tsaug rau hauv Facebook, rau hauv tus YouTube no. Tsaug mas bye bye no. Nyob zoo os no. Kuv lub npe hu ua Zag Os Leej no. Zag Os Leej os. Chào tất cả mọi người nhá. Hello. Los nyob zoo ntawm no mas. No na, ces hmo no no ces kuv yuav los tham ib qho uas zoo zoo li no rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Raws li kuv muab qhov khoom zoo zoo li, ib qho khoom zoo zoo li ces kuv yuav muab coj tham qhia, yuav muab coj los pub rau peb txhua leej txhua tus na. Tab sis lub sij hawm no no ces ua ntej tam sim no kuv yuav muab coj los pub rau peb txhua leej txhua tus no ces kuv yuav los hais nrog peb tham pem kom zoo zoo tsuag no na. Ces peb tham pem kom ib nyuag zoo zoo siab tsuag ces kuv mam li muab qhov khoom kuv zoo zoo muaj muaj nqis no coj los pub rau peb txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm no yog, ces hmo hnub no no ces twb yog hnub vas thib 19 puas yog, 19 xwb lauj, hnub no hnub vas thib, hmo vas thib 19 xyoo, lub 11 hlis 2021 na. 2021 na. Ces los tom no, los tom no, no las, koj xauj tim no mas. Tus me nyuam, koj xauj tim, lawv xauj koj ne, lawv xauj koj lawm tim no lawm tsis, koj xauj mas koj nyob tim no ces lawv xauj yus quaj li no ces lawv los sib luag yus lawm as, txaj muag tshaj plaws li lawm. Tus me tub no los thiab. No na, hello no, hello. Nyob zoo, ntawm no yog uas kuv tus kwv yau na, tus kwv yau tus em ub hlo na, hais tias Nyab Laj hais tias tus em ub no yom, no ces yog tus kwv yau hlo na, kuv yog tus tij laug hlo. Ces hmo no niam thiab txiv lawv tsis nyob lawm ces peb los tham ib qho kev zoo siab nyob rau saum huab saum cua no. Yog leej twg nyiam thiab raug no ces ho pab like thiab pab chia sẻ thiab pab đăng ký nrog rau peb tsev tib neeg thiab, nej thiaj pom peb txoj kev lom zem, peb tseem yuav ua txoj kev lom zem zoo zoo mus rau yav tom ntej rau nej tau pom thiab tau paub thiab no ne. Qhov no mas tsis dag li lawm, yog tias dag mas kuj tsis yog thiab. Qhov no nej pom peb cov neeg zoo nkauj zoo nraug tej ne. Me xwb, tsaug tim no, leej twg nyob tim no, bye bye no. Hello, bye bye os, tsaug na. Ua mas, nyob zoo os no mas, nyob zoo os, nyob zoo os. Thov txim na, thov txim ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no ces yog tus kwv yau, nws tseem yau yau, nws qhov muaj ib xyoos xwb ces nws tseem tsis tau paub, nws tseem txaj muag li, nej ho zam lub txim pub rau nws thiab na. Ho zam lub txim pub rau nws thiab os. Ntawm kuv no ces kuv ces kuv twb muaj 15 xyoos thiab ces kuv ntshe kuv tsis txaj muag thiab. Ho kuv tus kwv no ces nws qhov muaj ib xyoos xwb ces tsis txaj muag li, tsis txaj muag li na yog. Peb puav leej tau muaj tus, kuv ces tseem tau muaj tus hlub na, yog leej twg ho tsis tau muaj tus hlub no ces ho sau ntawv tuaj thiab ho comment tuaj rau hauv qab thiab na. No yog kuv tus me kwv yau na. Hello no, chào tất cả mọi người mà, kom koj tij laug muaj tus hlub ho. Yog. Kuv tus kwv yau no mas nyaum tshaj plaws na, thaum nws nyaum tuaj mas kuv twb kuj txhawj ntshai nws thiab. Cov neeg zoo nraug, neeg zoo nraug. Yau no no los tseem haus xwb xwb na, kuv tus kwv yau. Haus xwb thiab, niam txiv tsis nyob ces kuv muab xwb rau nws haus xwb. Tus no yog kuv tus muam na. Tsaug, los tom no los tsaug sawv daws tso. Los mas, sawv los tom no. Rau lawv paub ob peb hnub thiaj muaj neeg nyiam koj hos. Ui. Tus no yog kuv tus me kwv, sawv los tom no, sawv tom no. Lawv xauj koj no, me tub zoo nraug tiag, zoo nraug. Tsis quav ntsej, tsis quav ntsej, tsis quav ntsej na, tsis ua cas os, nyob zoo nej os. Tam sim no no ces ua ntej thaum yuav xaus no no ces peb los muaj txoj kev lom zem nyob rau hmo no. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws mas kuv yuav qhia qhov kev xov xwm os, los yog hais tias ib qhov kev lag luam nyob rau saum huab saum cua no mas yog. Tab sis vim yog lub sij hawm tsis tau, ho lub hnub nyoog dhau lawm zuj zus, ces nej tsis txhob xav li cas. Tseem muaj sij hawm kaj ntug peb rov qab sib ntsib dua, ces kuv yuav tham, kuv yuav muab pub qhov khoom zoo zoo los rau nej kiag xwb na. Nej txhob nyuaj siab hlo li. Nej twg yog tus uas pab kuv đăng ký thiab os, xauj ces tus pab đăng ký ntag ces thiab uas zoo siab nrog kuv ces pub kiag rau tus ntawd na na. Ok, nyob zoo nej os, nyob zoo na.